Halo teman-teman, kali ini kita mau membahas durian bawor. Tapi kali ini bukan review, ada sih nanti kita cobain juga sih. Berapa sih berat daging di dalam sebuah durian bawor seberat? Kita lihat langsung sama-sama teman-teman. Ya, ini bawor beratnya 4,6. 4,6 kilogram. Oke, nanti durian ini akan kita kupas. Lalu kita lihat, kita timbang lagi dagingnya itu berapa tanpa kulit gitu. Berapa gram atau berapa kilo. Oke. Kita intip dulu deh. Wah, itu dia teman-teman tuh. Ini dia penampakannya bawor. Oke, ini ada 1, 2, 2 juring. Yang ini kita cek ada apa. Kita geser dulu. Yang ini ya kecil, tapi lumayan. Oke, sekarang kita taruh di tempat ini. Tapi sebelumnya kita timbang dulu ini beratnya berapa. Jadi ntar kita kurangin. Oke. Kita timbang wadahnya 113 gram. Terus kita masukin dulu ke sini semua. Oke, yang ini juga kita masukin. Ini kita masukin. Sini. Ini juga kita masukin. Oke, bakal nggak muat nih. Kita geser dulu. Ini lagi, sorry berisik teman-teman. Ada lagi, masukin. Ush, warnanya luar biasa, montong oranye. Kayaknya udah nggak muat nih.
Oke, udah penuh, masih ada lagi yang ini. Udah 1,3 kilo. Dari 4,6 kilo. Mantap, bawor emang menggairahkan selalu. Kita masukin lagi. Habis. Kita taruh di sini, teman-teman. Oke. Jadi berat buah, berat daging atau isi dalam durian bawor seberat dengan kulitnya itu seberat 4,6 kilo. Setelah kita hitung ini beratnya tadi kan tempatnya itu sekitar 100 gram. Jadi hitungannya ini 1,7 kilo buahnya isinya. Dan jumlah juringnya kita hitung ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oke. Jadi ini adalah biasanya kalau kita beli penasaran ya, berapa sih berat dagingnya saat kita beli durian dengan kulit-kulitnya gitu. Apakah worth it ya? Ini terserah teman-teman worth it atau enggak. Ini 4,6 kilo berat buah dengan kulit, setelah di dagingnya dong ini 1,7 kilo. Ini bawor. Oke. Kurang lebih kayak gini ya teman-teman. Jadi kita punya bayangan jumlah juringnya tadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 juring dalam satu buah durian bawor. Oke. Terima kasih telah menonton teman-teman. Sampai jumpa.